Kardom, neli Samson Teron lapen pini ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Pini ave episode 452 lo, lasi 452 along nangchetongdun atum aphan an tame neli inutpen pachinidetpo. Mohejong malomso aphrang asapso nelitum technical failure ason lo. Kasiksak do chedam asi nelitum puthot non lang bang puthot bang thuna ko. Lasi neli inutpen inut pachinidetpo. Aphrangsi nelitum kangni abangke akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer. Lasi kardom. Alangliphan tame kevang pen ladak ardi nangpidun apot neli dengponlo lapen akehai Sir Sarkiri Rongphar, alangli APHLC lo, kardom, General Secretary lo, alangliphan tame neli lethot tame kevang pen rat athengno kacheklang apot, alangliphan ta denglo lapen adun sudo thulang, Dhoniram Timung, alangli non mat APHLC along Finance Secretary lo. Alangliphan tame dengponlo lapen kejutsi do thulang, alangli Khorsing Timung, alangli Organizing Secretary lo APHLC along. Lasi aphrangsi bangphli atum a-panelist atum aphan tame neli ahin pen, alangtum aphan kevang pen ladak ardi nangpidun apot dengponlo. Lasi non damthuphit puisi pen isi aphrangsi nelitum chethan damji abangke lahelo, PGR VGR alam. Lasi labangso PGR VGR alam ningkan throksi nerkep aphrang pen tame akehai Sir J I Kathar thanponbomlo. Lapen apot monit atum penang atum chinilo, penang atum chinine pen ajok labangso klardak alam rat atum ansi kachini aphansi pining ave labangso a-talk show abang nelitum vangponlo, vanglo. Lasi non aphrangsi PGR lapen VGR kopi aphansi kipudam ma, lapen haladak komat abangphu atumsi kedolong ma kedolongle ma, alangli pen le non arjuponnang. Laso pen aphi inut pen inut neli damthupo sitame non abangke alangliphansi neli J I Kathar aphansi apor pipon. PGR puke lake Professional Grazing Reserve. Lapen VGR puke lake Village Grazing Reserve. Lason ni ta rong bethe kedo atum achainong achelong abi avo phak kapachopan athai. PGR puke professional pu apojo la bi vo phak chelong chainong kapangreng lok pensi ahem arit kachikim-i, lo kapaporhe-i, osomar atum aphan lapen keso kachelang anta keklem ahem anta kachikim, lason atum aphan si lake professional lo latum abangke. Lapen ason kaprek keklem ke lo. Lapen losi la methang kereng kejun kejun anta lo. Ason kaprek keklem ke lo latum abangke. Lapen ke VGR pu atum abangke lake rong kadokave ta do, adon tin tame chainong chelong doji mene, laheihui chelong chainong rong akung isi area reserve detpo kapachopanji aphan. Laso apotsi lake VGR pu pu. VGR lapen PGR ta Karbi atum lapen Inglong arat atum anta lapen Thoi arat atum anta aphrang pen ta do. Seta hala British atum areng kelok atumsi la non kedobom a-PGR pu abangke ka-reserve tekang lapen ke Kheroni malom lapen Uttar Borbil along lapen Langpher arong along laheihui anke lake ha British atumsi reserve tekanglo PGR abangke, lapen VGR abangke lake arong tin ta do. Ilitum aphrang ke dolo, seta ilitum 1953 aningkan Jakhongpo achiklo 21 arni ilitum methang longle kacheron lapen longle kopusonsi kelang nangpoma, laheihui kachari nangpoma, laheihui aron abang, emethang aron abang itum chevarchorlo. Halabangso arni kachinine pen ajok amat itum Assam Land Revenue Regulation pusi endun ronglo. Lasi hala Assam Land Revenue Regulation ateng ke lake British atum areng kelok atumsi aphrang pen klem tekanglo, halasi itum enthubomlo, itum methang aron abang ateng abangke keklem kledetlo. Non PGR, VGR ke la chelong chainong ta pangreng nangji apot, jo reng nangji apot. Pi atum aphan anta kanghon nangji, pereng nangji apot, la amatsi Supreme Court pen ta order pilo, PGR, VGR alongle ke job aphan ta pilongle, ason kaprek keklem-i longle. Jongsi klem putangte Schedule Caste, Schedule Tribe atum aphansi la klempi nangji pusi ladak labangso a-order along ketok do. Lake Supreme Court order pilo, hala Supreme Court order kipi aputhaksi Assam government ta ako order pithulo. Order kipi arni ke chu Arkoi chiklo 10 arni, 2017 arni. 2017 aningkan, Arkoi 10 arni si Assam government atum ladak a-subject ta eviction of encroachers. PGR, VGR along eviction nangji kopuson lo ma, laso alam. Lasi eviction nangji pulo tangte ladak kipu do, lake Assam Land Revenue Regulation 1896 aningkan kapepass aron. 1886 aningkan kapepass aron. Haladak rule number 18. Rule number 18 along ketok do, PGR, VGR along encroachers atum aphan anke, aron re pen longle kacherai atum aphan anke eviction et nangji, phlung et nangji pusi ladak Assam government ta order pi-etlo. Lapen Assam Land Revenue Regulation 1886 along ta order pi-etlo lake. Non itum Autonomous Council abangke itum law ateng pen keklemkle ason do-o apot jo. Amat ALRR Assam a-law itum endundetlo seta, hala akam abang enthuthedet titi. Lamatsi ilitum Kheroni along kedo a-PGR, VGR alongle anta, lapen ke Uttar Borbil along kedo a-PGR, VGR alongle anta, lapen ke Langpher along kedo PGR, VGR alongle anta keche atum aphansi pekthu-etlo, lapu jo kevithu abangke. Ajahak atum aphan ke patta ta pithu-etlo, netum kachini ateng ke. Seta patta pi seta, lata ako Sixth Schedule aron pen langdamthulelo te, keche atum ke patta long un-e. Aron ave, Sixth Schedule ateng pen ke. Schedule Caste ta longlo. Schedule Caste ta longle. Athema Schedule Caste pu atum ta Sixth Schedule arlo ke alanglitum ajakong ave, dak ta. Schedule Caste atum ta general atenglo, dak ke. General ha abang keche atum ateng. OBC ta longlelo. Lapu jo OBC pu hoi ke lake Sixth Schedule along alangtum ave. Ajakong ave. Lasi avedet apotsi non hala Ahom atum ta Sixth Schedule nangji pura chohangbomlo. Ladak asor. Ladak asor ta lo, Ahom atum ta lo, Ahom ta lo. Thengal Kachari atum ta lo, Mising atum ta lo, Rabha atum ta lo. Rabha atum ta lo, Tiwa atum ta lo, alangtum Sixth Schedule si chohangbomlo. Pen hala sa along kam keklem Adivasi pu atum ta hala Sixth Schedule si non ta chohangbomlo. Arunachal. Arunachal asor anta chohangbomlo. Mizoram asor ta Aizawl district asor ke ako kachohangthulo, aphrang do amat varchor latum kachinine pen ajok non ke kachohangthulo. Lasi alam abang ke lapulo, je PGR, VGR alongle along ke eviction vek nangji. Ka-eviction ji aphan ke meeting do sinang pu abang ke kalilo. Meeting dolo la dak ke itum ke CEM lo, ha thoi asonte lake DC lo. DC si, ADC mane ne ADC revenue atum aphan hangpo, circle officer atum aphan hangpo, eviction nonte pu toiphitpo hadak abang ke. Peprap thuji hadak abang ke. Non dak abang ke DC pulote lake Autonomous Council Executive Committee helo. La Executive Committee atum si chingvai nangji. Kachingvai nangji ta lata eviction nangne mo pu alam abang kali. Eviction serak nangpo pu abang si chingvai nangji. Nangne mo pu ke pu un-elo. Athema hai Supreme Court order pi-etlo, lapen aron alam ta tok-etlo, apot nangne pu abang ke, eviction nangne pu abang ke, lake perai longlelo chingvai seta. Eviction kaserak nangji abang aphansi meeting along ta perai nangji. Lasi non ingkoi arni ta eviction nangnelo bo pu abang ke perai un-elo, aron ateng pen ke. Eviction serak nangji komantulo ma pu abang si perai nangji. Lapu jo. A-program si thikdet nangji lake. A-program ke thik ta itum bahir ingtan pen dunra meeting along ningjedun nangji pu alam kali abinong ke. Hala council atum masi klemdet nangji lake. Ko nanghang heta chok. Nanghang heta chok labang ke. Lapu jo. Lasi ladak abang isi ako arjupon thudetpo. Athe, Ajat ason punon setame itum kelang dam nangji abang ke lahelo, aron kekroikre pusi non itum kesung puna. Kalang. Aron dokok tame council atum kedengde keklem haithe lapen aron dokok tame kekroikre pusi non itum Karbi atum kesung punanglo. Arnisi het ke Karbi Lo Charli Asong atum pulo. Dei, kalang. Lason athak dolang, public atum ta, innocent public atum ta dolang. Non abang ke itum kachini dam nangji abang ke, lahai akebe keche atum aphan, komatsi kachopangrenglo, kobangsi itum pu nangkokpo. Komat atumsi kevanlo. Vanvete amethang abang ke hadak pen ke, longle along pen ke amethang abang nangkok ke lahai akebe keche atum. Lasi non neli labangso question abang ke itum GS do pusi, alangliphansi neli ponpo. Athe lahai kebe keche atum amethang amat ke kopine ahormu ason ra bidam kok kete pulo tangte hala dak done latum. Lake komat le anung karjapdun abang do la rat chari asong atum. Lasi komatsi adai kobangsi non rat atum abang chinine. Lasi nangliphansi abang. Kebe keche atum mate non-tribal atum jongsi 1951 Mikir Hills keseng ahut pen langdam pulo tangte jongsi population kom. Ta laso aphi si kevang saide latum. Lapen ke non PGR, VGR along seta ha kecheng pen 1951 aphrang pen kedo atum kali ladak. Kali. Laso aphi si kevang atum saide. Lapen ke ladak Bihari atum aphan kevan, Bihar pen kevan pulo tangte chethan dak nangji ke dei ho. Bihar pen kevan pulo tangte lake Dhoniram Rongpi MLA dosi van dei. CEM. CEM dosi kevan. Lason athaksi, Borbil along ta, Uttar Borbil along ta, Chhatro Sing Teron ma kehai atum pen chenglok, Soi Soi Terang atum pen chenglok, kaprek kaprek dak van bom. Khorsing Terang. Khorsing Terang mata van bom. Lake. Lasi kechokche ke ilitum a-leader atum, kedamtang a-leader atum pensi non ke chipjong nangkoklo. Halatum akechokche, halatum akevan ajoine si pini non itum a-ove kimi atum lo, mate non itum aso aso atum ke phulu nangkok ke, kesung phulu nangkok ke. Bang han ta Garo Hills ta ho, Boraland atum kedengde a-refugee atum aphansi dak Uttar Borbil along kevan. Mate ha, Phelangpi along ason, Kheroni along ason PGR, VGR along kevan. Lasi PGR, VGR along ke lake kebi nangji akam ta ave mati. Ladak ke Bihari atum aphan ke ladak ke angtan pen vansi ha Bihar UP pen vansi ladak chainong chelong pachong pangreng nangji, chainong chelong pangreng chot kali nok patiki nangji, forest area la reserve pen phalang nangji pu. Non ke ha la Karbi atum, non konane, inglong ari kachopan masi non abang ke dak rok jukim ri damoi pusita. PGR, VGR reserve kaphalang non abang pini ane ta dak an thur noi pu. Lam ethe na ta ningje hai abang la. Kedamtang a-leader atum aphan setame. Lasi nelitum APHLC pen abang ke nelitum ke pudaklo. Je PGR, VGR along ke non-tribal atum ke, latum ke rights ave kedoji aphan, lapen latum ladak pen cheterek vek nangji. Ladak pen akaprek adim Karbi Anglong along cheterek nangji aphan kali. Setame latum amethang state do, amethang adet do, latum konat na kedamji aning hang padam na. Setame konat nasi kevang ma pachedam na. Athe latum nangkurdui mati, nat nasi kevang ma. Haladak pachedam na. Ingsamjin pachedam na. Ako kenangtum te Karbi Anglong Autonomous Council pen tame latum aphan, kedam kevang apa sai tame thik pidun tame. Train kono nejat kono thik pidun tame government atum pen. Lasi non, government duty le. Lalo. Lapen ke isi alam, lalo kachini nangji abang lalo. Non PGR, VGR along. Dei, dak, Kopili along kedo atum punon. Lapu Howraghat constituency along kedo atum punon. Lapen akaprek kaprek along kedo atum punon. Latum ladak kedo kapathir ke political leader atum chot kali, seta ladak revenue circle along, circle office along keklem atum. Ladak Mondol SK pen chenglok penang atum ladak patta kipi kachonghu, patta kaselam pi, tangka pen kachelar, lason nelitum theklong, lake nelitum non, penang an nelitum ghurilo, Howraghat pen chenglok la, Hidi Bonglong area pen chenglok, Phelangpi along ta theklonglo, lason patta kipi ta do, lapen ke, lason, tangka poisa pen, patta kelam lason ta do. Lasi, nelitum ahin pen ningle kipu ke lahelo, non ason son keche atum ladak ajakong cherak jam nangpo. Ke isi abang ke latum aphan, la SK ajahak, SK Mondol atum kerapdun ajoine. Lasi, nelitum ahin pen kipu abang ke lahelo ningle talk show, on behalf of APHLC party, nelitum ahin pen kipu abang ke lahelo, nanglitum komane jongsi, komane SK Mondol atum jongsi, kebi keche atum aphan patta kipi kachonghu do. Lapen ke patta tangka pen jong atum patta pidet pulo tangte laso patta chingsek dam. Lapen labangso patta nangtum chi-reject dam. Kali pulo tangte jongsi APHLC jongsi council nangcharilo pulo tangte mo nanglitum aphan si adai nang-or nangkok pulo ke. Nanglitum non ruling party do, national party do, ke nanglitum non nangtum rengmesen tahai mene. Seta, it's a serious matter. Latum ajakong non kachelong apot ke patta kedo ajoine lo isi abang ke. Lasi laso patta kedo-an tame, kipi kachongho patta an chingsek serak nangji, chi-reject dam serak nangji, kali pulo tangte, mo ladak regional party, APHLC ajakong kevang ahut abangke, nanglitum aphansi nelitum ke adai nangkok nangkok. Lake serious matter lo neli ningje dak ke. Lahelo pini rat aphan pachini atum ke. Lapen ladak isi karjudun kangtung abang lahelo. Non ladak abangke pudamlo pute rights alam si abang. Rights alam ke nening hangvoivoi, ba sar aning hangvoivoi, GS aning hangvoi, mane Timung aning hangvoivoi, mane pu Kursing Timung aning hangvoivoi le kepinchong alam le lake. Kali. Rights pu ahormu ke itum constitution pensi, itum Government of India pensi, Bharat Sorkar pensi itum aphan nangpidetlo apotsi, labangso rights jongsi Karbi lapen tribal atum jongsi jok nangji pute, halabangso alam ke itum arjuvek nangji lake. Lasi non, mo pen pulo, ilitum kedamtang ningkan hini ningkan thom a video nanglitum social media along langde theklongji. Kopili a constituency along non dobom existing CEM Tuliram Ronghang, kebe keche Bihari atum along hadak kedamsi, voter list kati dibo bole, kiba henten bole, itu misa propaganda pu. Lake CEM si kaningje damvek alam lo lake. Do lake. Haladak alangli illegal pu chinilo tame election kechepahai aji aphansi alangli lason alam kaningje dam ke lake. Nelitum ahin pen kipu ke alangli chokchepik alam ba akam si keklemlo pusi neli ahin pen tame jong damji. Athema ilitum kachini dam nangji abang lalo. Ongdung kedamtang ove, kedamtang a-leaders atum keklem kechokche pusi non ilitum kephodun nanglo. Halabangso ta konane pen vanpo ladak election kechepahai aphan inut bang nangbithupo, konane pen vanthupo bang thom mane bang phli. Non ke haladak ke Karbi a-candidate an tame hadak ke hai-un-edet abang ke. Lalo mati alam abang ke. Lalo, lalo. Komat aphanlo keklem, keblame pu lake. Komat aphanlo. Rat aso aphan itum pura ta chokche lake. Athema lahai akam keklem ke, ajahak atum ke rat atum lake chokche do, ajahak atum ongdung atum ke, la political leaders atum kachekrong atum chamcha atumsi, lahai keklem pensi non itum kesung kephona. Lasi, non abang ke itum kipu kipu abang ke, patta le selam mo, ajat le selam mo ta, illegal is illegal. Illegal. Lapen, lake nangtum klardak pen langdamji pulo tangte, Supreme Court a-judgment along nangtum langdamnon, non ama Google along nangtum check lote theklongpo, ladak verdict amatsi ladak kipitanglo, Supreme Court a-judgment. Nanglitum la nang-otdun tame, ladak ketok lahenlo, Supreme Court Civil Appeal Judgment, ladak ketok do Honorable Supreme Court, vide its judgment in Civil Appeal number 1132/2011, at the rate SLP, bracket C number 3109/2011. A case kachedan ke lahenlo, Jagpal Singh versus the State of Punjab and others. Haladak nangtum berdamlo pulo tangte neli ruithudetpo, Jagpal Singh versus the State of Punjab and others pu henlo lake. Supreme Court landmark judgment lo lake. Haladak pulo, Supreme Court pen pulo, haladak ke labangso PGR, VGR along abang ke lake majuk le dodam seta encroachers pusi pudet ladak ke. Encroachers mane aron re pen longle kacherai dam bor-i atum aphan. Lasi haladak abang ke encroachers atum aphan ke varsai pitheklo pusi Supreme Court pen ta pulo. Lapen isi kipuduthu abang ke lalo, state atum aron kepinchongthu abang ke lahenlo. Jongsi akenang dokok pulo tangte Scheduled Tribe lapen Scheduled Caste pusi pu dei. Scheduled Tribe lapen Scheduled Caste athema non ilitum a-contest kelam dam nangji abang ke ladak ke Sixth Schedule area bina. Apotsi PGR, VGR ke ilitum Sixth Schedule arong ri arlo det le kedo ahormu kalidet. Apotsi hini hini pen ta langdam nangkoklo, thoi ajo abang ke Scheduled Caste pen Scheduled Tribe atum aphansi varsai piponlo, sitame ladak Sixth Schedule area along abang ke Scheduled Caste atum aphan ke pipon thekthedetpo, nangjite longle kave atum aphan landless pusi ladak ketok dei. Landless, longle kave atum aphan lapen natural disaster, lang kethe pen erosion, kanglem pen ahem arit kanahok atum aphan. Latum aphansi varsai pi sitame pichot nangji pusi ladak ketok do. Lasi labang ke non jong hele kebe keche atum do pusita patta le pi sitame laso patta ke che-cancel nangji. Lapen lake Supreme Court judgment atengsi ladak council atum klem pi ta chong sar ke. Kanghon le kam lo, athe bang Supreme Court si landmark judgment pitang lo kan dia. Lapen la SK Mondal atum la patta kipi kachonghu, patta kejor lahai recording atum dong do, APHLC atum dong. Lasi ningve ke clearly si nangtum aphan nangpulo, nangchiningrilo. La non prapjin pen nanglitum laso patta kipi kachonghu an chingsek dam sarak nangji. Lapen lahai patta nangtum keche cancel sarak nangji. Lapen ke-entang apoisa ta nangtum chevoi dam sarak. Lake mo aphi aphan tame nangtum kapasung nangtum atai do lake. Lasi non prapjin pen, non mesen ahut, non regional party government ave aphrang nangtum lapen sarak. Lapen ladak school dispensary de la aphrang pen kedotang school kecharli aphan lapen se kechelang athai abang kedotang apor abangke government apor abangke pepe donang pusi ladak hai. Sitame non patta le pi sita lake illegal lo. Illegal. Athema lake kanghong arne alam ta kalilo, mo 25, 26, 30 lo, mo chiklo jon aphi lo, notice kipi arne alam avelo. Council atum keklem nangji abangke nanglitum executive committee chephanon, as per the judgment of High Court ba Supreme Court. De, laso ateng pen nanglitum lake penap penap dik amat tame eviction klem unlo pu, notice dak pen pidetlo te lake ingsamri po. Kali ma sir di? Lahelo keklem nangji. Sitame non abangke la election non pahang jolilo, la BJP atum pusi puna kokpo, council atum chakthap chakru, de 20, 22, 23, 24, 30, mo chiklo jon puke di chokche lake. La code of conduct nangpalepo, la kepangsami abang, lason abang salak de nangji public atum pen. Lapen, ladak neli kipudun kangtung abang kalanglo, leaders atum, organization leaders atum tame la poisa kecho aphan abangke, compromise aphan abangke laso a-level along abangke vang pede nangji, lapen public atum ta japthip nangji pusi, neli tame pudun kangtung ladak abangke. Athema EM CM atum nangtum nangbaiji, tangka pen compromise aphan manji, sitame la abangke thirthip pensi dodun vek nangpo, la abangke compromise le det nangpo. Lalo, lasi non damthu philo nang, neli lapu Timung sangho ta dokok pusi akehai Kursing Timung aphansi neli non asapso apor pithupo. Labangso a-PGR, VGR alongle non sar pen paklarelo, lapen Supreme Court tame judgment pilo. Non council atum hai ma he. Karbi aphan chinghon pulote hai. Athe rights ahormu lake. Rights ahormu neli pelo pen, akehai, amoka Samson Teron le kaselam kali, amoka J I Kathar le kaselam kali, ba Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Dhoniram Timung le kaselam kali lake. Union Government, Government of India pensi bang rights ke itum a-ot kelong nangji ajakong abangke nangpipilo. La bang non chehajak hai ma hai ma nangli puta laso alam. Aphrangsi choro lale aphan apor pi apot. Lasi pini labangso talk show pen neli pachini abangke lahenlo, council along ke labangso order ke hala Sixth Schedule alongsi dotanglo. Lake ilitum kachingvai nangleji akam ta avelo, itum asar pen ta thanpiklo laso alam ke. APHLC a-party atum ke la PGR, VGR alam pen lok ke itum ke, ha! Mentune nasi bang itum asar J I Kathar nangjalo lahai alam than. Lasi ahok alam ningje me rat atum. Ihut isi ke Sixth Schedule beyond. Ihut isi ke Sixth Schedule chodorde. Ante PGR, VGR along pini eviction ke konat aron pen lo pulo tangte Sixth Schedule along nasi alangtum eviction nangji. Te pini Sixth Schedule chodorde beyond putok poma. Labangso alam rat atum chini nangji non. Itum asar aphan kangnek choi. Jaho Sixth Schedule kevang konta pu, Mister Sixth Schedule pu sar aphan ke Constitution ahormu. Pini Constitution ahormu kangnek choi komatlo? Mena Karbi atumsi kangnek choi. Pini keche ason karplungji puta, ingthanji puta, eviction ji puta me council aron chepass puta me konat pen puta me Sixth Schedule pen si alangtum purdam nangji. Labangso alam rat atum chini nangji. Lasi Tuliram Ronghang akehai, nangli pi apotsi pini arni anta je labangso Sixth Schedule alam nangli pi apotsi rat aphan than hedetlo? Labangso alam itum nangdun-iklo non. Nangli pi apot pini chepatujoi. Lara kesung apor labangso Sixth Schedule ajoine nangli ke-ot ajoine si pini rat atum kesunglo pini. Pini Karbi lo charli asong atum areng so. Komat ajoine lo putangte nangli henlo adai. Nangli labangso Sixth Schedule ke-ot thipthe aron keselam le apotsi pini arni ke Karbi riso ejang atum areng so nanglo. Mena alongri along. Labangso alam chini rat atum ta pini. Sixth Schedule alam ningje vek nangji. Sixth Schedule ke constitution. Constitution ke majok ta arkan un-e lake. Paragraph ta arkan un-e lake. Un-e, arkan un-e. Arkan un-e lake. Dak High Court ta un-e, Supreme Court ta un-e latum ke. Labangso aron karkan te Supreme Court a-judge matha ta jail beng thot un dak ajakong dolo lalo. Pini Tuliram Ronghang apor arkan jet ke de. Labangso alam rat atum chini nangji non. Lasi non neli kepudamji abang ke Karbi Anglong a-Karbi non kachingrum Anglong aso kachingrum along Sixth Schedule ateng pensi aron selamsi keche aso aphan voter list kangthan, longle patta kangthan pen non itum a-demand ke PGR, VGR election pen le Karbi akhei Inglong akhei a-solution kali lake. A-solution ke ahok anujok ke Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 hala ahok anujok lo. Hala helo itum kenangji non. Hadak pensi itum longdong lake. 1981 ta labangso a-notice pilo je PGR, VGR pen khas land ke eviction nangji puta haladak political Phuloni, Dongka, lapen Silonijan. Nangpo hai ke. Lang nangpo. Alam abang ke. Lasi labangso alam abang puthot alangli pen tame klar pine ponlo, lasi non puthot Pu Timung Sangho ta dokok pusi ethe thini. Lasi non. Langpo, laso pensi longle sitame. Ilitum alongle, halatum nangnampo. Amatsi lapuson, lapuson dambom, dambom amatsi pini arni ke Howraghat homosti, pini nemina le reng ta chok, nemina le labangso suki inghoi, inglong bom ta chok, pu kachematha ajoksi, pini ilitum akhei, ilitum tribal alongri labangso kevirji angring thetan khangjang lo. Lasi non kevangji arni abang ke alanglitum sitame lapuson asai klemkle ra. Lapen ke non kevangji abang ke ilitum labangso Sixth Schedule aron ateng pen kachethan bom keklem bom pulo tangte APHLC political party henlo. Lasi kadokave NC Hills lapen Karbi Anglong arat aphan sitame non MP abang ke ilitum thedung. Labangso election bangphu kangvai, halabangso apor nangleroklo pusi, ilitum already abang ke candidate pathurpo, lapen alangli ke jongthip kaike sitame, pini an akesar apor sitame, ilitum akhei aphan, ilitum alongri aphan, ilitum suso aphan, alangli labangso Sixth Schedule a constitution aron ateng pen nangkur pi-ang pi-ang si ilitum aphan nangthan nangbom pensi, pini arni abang ke ilitum kadokave ta cheroktoklo. Labangso kacheroktok ansose ilitum kepaphrangji aphan abang ke non MP kelikji halabangso arni abang ke alangli aphan jokpon pame pusi neli Karbi Anglong lapen NC Hills arat kethe keding atum an mala choningri ponlo. Lapen ke la-an choningri ponsi neli lamthe abang ke ington ponlo. To, kero pilo, non lasi puthot nangpu pilo nang, ake Sar J I Kathar along, alangli labangso PGR, VGR ke ningkan throksi nerkep aphrang nangta thanbomlo. Lapen haladak Kopili constituency along matlo, Sarthe Phangcho alongle Chiri ingkoi ra palo ne do hadak. Lapen ako dothulang Sarthe Phangcho pen ako aphi non kacherai thu lapen non aron re pen dopiklo dak ke. Lasi individual aphrang mana melo ningkan phli pho aphrang ilitum chesongbom hona Sarthe Phangcho alongle ke, hadak ke High Court pen order delo eviction lo damde. Dam masi damde council atum. Aron dokok kedamde pulo tangte komatlo dai sa. Laso aphan nangthan sa. Dak aron kedo chot kali lake High Court pensi order do. 2012 aningkan si order kipi. Council atum hala banghini a Bihari atum aphan phlung ra Sarthe Phangcho aphan amethang alongle binong abang aphan alongle adang ke chiri ingkoi ra isi ra chitim. La Sarthe Phangcho aphan pithu serak non hala dak ketok do. Lapen nelitum abatai batai lolo kepi lapen September 20, 2016 arni ta nelitum ako la memorandum kipi along ta Sarthe Phangcho alongle ahemphu aphan pachipithu serak nangji pu alam nelitum hadak ta tok. Memorandum along an ta toklo. Nelitum kaita ningje damverlo council along. Amat council asor nelitum aphan nang-ingnek thurong. Damlote ki, pu pi apotlo, pu Sarthe Phangcho alam lelo ma, pu yo nelitum aphan nangkangnek titi. Nang ahok alam lo. Sarthe Phangcho alam lelo ma, pu yo nang-ingnek thu bang, ingnek thurong bang. Lasonsi bi. Lasi laheihui an kacheplang-ik ke, alam athepi abang ke, keche atum council election along vote kipi ajakong pedodedet nangji pusi Sixth Schedule along ketok, amat itum Karbi a-council kachari atum kethekthe pen ajok ba kilu pen ajok lo, kilu pu nangkoklo. Athema la kilu pu ta non neli le kaningje chot ta kali ta ta. Assamese atum a textbook along, aripat alongsi ketok Mikir Okora pu, ladak. Halaso pen ajok lo, rokom lo. Amat ilitum voter list along ta keche atum amen thapon thudet. Keche atum amen thapondet lo pulote alanglitum election ta thurlonglo. Yo lahelo aron ke dokok ke. Lasi labangso aron Sixth Schedule angdengpi hini, angdengso throksi, lapen election kapedo aphan, voter list kaselam aphan, aron selam serak nangji pura nelitum ha ajir ding-olo, seta memorandum kipicheng ke September ingkoi arni, 2016, 16 aningkan. Halaso ahut pen pilo, council atum klemkledetlo, High Court nelitum case file lo, PIL number 9, 2017 a number do, lapen High Court ta July 13 arni, 2018 aningkan order pilo, chiklo jon throk angbong la election kapedo, voter list kaselam, aron selam nangji pulo. Amat la council atum selamledet bomlo. Kekoi ke governor kroikredet pu bom. Anke governor kroikredet puta as India a constitution Article 163 pensi ningje damver deti. Laso 163 pen ke kali pu Vijay Hansaria ta Arboretum Hall along kachingki kachingvai ahut la Sixth Schedule aputhak council atumsi kehanglo. Vijay Hansaria advocate ta ningje tekanglo. 163 ke lake council atum akam kali labang ke. Council atum akam abang ke Sixth Schedule paragraph 20 BA lone BB lone along pensi klem nangji pusi ketok do. BB abang ke lake Tripura along neli chinilo, ilitum abang ke BA ta thek. Haladak pensi chethan aling seta article, paragraph 20 pen lo lake. Haladak pensi itum klem nangji, halaso ateng pen klemlote, governor aphan pulote, governor ke chief minister kalite Council of Ministers aphan kachingvai nangji akam avelo, hadak abang ke. Hala pen klemlote, governor aning kehang pensi, haladak, prerogative, amethang prerogative a power pensi klem nangji pu hadak ketok do. Amat non council atum ke Kepathedam. Abinong kapathedam la, chini latum. Non netum than-et aphi ke chinilo. Kapathedam, abinong ke kapathedam-i ke, la Bihari pen Bongali aphan kaphere. Ya, lahelo alam abang ke. Latum aphan kapherelo, election hai-i-edet na pulo. Amatsi alanglitum aphan kapherelo, Bongali Bihari atum ajakong pensi election hai bom ra cholong bomlote alanglitum rengtik an ke pu abang lata. Asomar atum abang aphan kali. Alanglitum rengtik an ke chobom longbom nangjilang pu alam abang chot alang labang ke. Athe latum ke neli le pupepin, ilitum le pupepin seta, ilitum ta rengverve. Lapen hala asomar atum ahut ke bang Bongali Bihari atumsi cherai thippo, lake ajakong thebompo, lasi non ta. Ilitum labangso aron, paragraph 2 subparagraph 7 pen jongsi aron selamdetlote, Pawan Kumar Rai ta election thurlongledetji apotlo. Kalang. Lapen Kheroni along kedo-an a Bihari atum ta vote pilongledetji apotlo. Ajok apotlo ke. Halatum vote pilongledet ite council along election ta hailongledetji apotlo. Hailongledetlote alanglitum President lapen Prime Minister along ta damlongledetji apotlo. Non ke alanglitum haidetlo. Anke non ke democracy pu ateng ke, democracy aron ateng ke, labangso a Pawan Kumar Rai aphan itum Karbi atum lapen Bihari atumsi chelangpetsi papehaidetlo latum aphan. Athema haladak Karbi atum 11,000, 11,000 sose a Karbi atum vote pilong hadak. Lapen ke Bihari atum 16,000 atum hadak vote pilong. 16,000 pen le, 16,000 ke kadokave ta pi-et-e. Apotsi Bihari atum a vote pen lok le la Pawan Kumar Rai kehai kali. Karbi atum a vote hadak do. La-anchot ta kalilang. 2017 aningkan council election ahut BJP atumsi ticket pidet, la Pawan Kumar Rai aphan. Pi longle la. Seta pi bor-idet alanglitum. Lapen ha Congress atum ta along kaprek kaprek ta pi. Lapen anut kaprek atum aphan ta la keche atum aphan papithurdun longdet, komat atumlo, lake BJP lapen Congress atumlo keklem. Alanglitum aphan pithur longlok pen ajok democracy aron ateng pen muluk ajakong alanglitum longloklo. Muluk ajakong longloklo te aron ateng pen ke India Prime Minister, India President ta alanglitum alam arjunangkoklo. La karjunangkok apotsi alanglitum la Pawan Kumar Rai abang muluk ajakong pen damsi pudam-et lote Karbi atum ajakong pen penlo kedam. Nonsi Karbi atum eviction nangji pu hangjo aphan te, abinong Karbi atum ta eviction nangne pu pudun-etlo election ahut. Vote pidetlo ke. Hala vote kepidang ahut ke. Lapen lam ticket, election kethur a-ticket kepi atum an ke eviction nangne pu pu-etlo election ahut lapu jo. Democracy ateng. Eviction nangne pu-etlo democracy ateng abang ke. Damos kratos. Muluk ajakong pu apen ke. Anke halaso ateng pensi itum ke India adet ke kachari kali. Lake nangli neli akam kali lake. Det asi kachari ilo laso aron pen. Ili netum ke vanchorji pu ke kroikrelo. Cheplang avelo lake. Lasi alam abang ke lapulo, non itum le hangthujo seta. Latum aphan phlung nangji, phlung nangji pu bom seta election ahut ke phlung nangne pudun-etlo. Ake-ong akar penang an, ake-ong pu kali, ong pu na kali mene. Seta do-o Karbi atum pudun-etlo. Lapen BJP atum ke Karbi lapen Karbi kali atum anta pudun-etlo. Lapu ya alam. Relax lo. Ne non ilitum ke politics alam van nangne dei pupu aphan te hala BJP atum aphan dak pedun nang pu ke politics pensi puthu-etlo. Lapu ya alam abang ke. Ane non pedun nangne aphan te politics pensi puthu na, pedun nangne pu ili puthu nangpo lake. Pawan Kumar aphan parem nangpo. Parem nangpo, lahelo. Pawan Kumar Rai chot kali, la alo selam ra, angdeng pini pen angdengso throksi pen aron selam ra, hadak si toklir nangpo. Je keche atum ke vote pi longle, election ta thur longle, council along ke pusi hadak si toklir nangpo. Lahelo alam ke, anke lake toklir ke aphan ke bang BJP atum ke klemkledet abang ke. Klemkledet te keklemji atum aphan election pehai nangpo no. Lahelo alam ke, kali ma kalang, di? Lahelo alam, lake. Lasi isi pen thihek pen kachini dam nangji abang ke. Komatlo laso aron keklempo, hala helo alam barang. Sar lo. Hala mo pen, hala. Oh, acha, isi neli point two. La paragraph 2 sub paragraph 7 pen selam nangji pu ke, aron selam nangji pu ke, council, High Court order pidet aphi nelitum Paipai chiklo isi arni 2018 aningkan la pidam-etlo DC council aphan. Pidam-etlo lapen la aphi ta puthulang seta alanglitum klemkledet bomlo. Lapen la High Court a-order la ta nelitum pacherapdun linglo laso ahut. Lapen la anchot ta kalilang ajir ding thu-onglo non ke MP atum a-term ta ningkan pho ta kedam thulo. La amatsi pini nelitum ako council aphan lo pithulo. La paragraph 2 sub paragraph 7 pen aron selam serak non pusi ako pini CEM aphan nelitum pidam thulo. CEM abang avedet, lasi principal secretary pini ke CEM chot kali, EM atum anta jok ta avedet khangjang pini abang ke kha development ong pulo ya kipu ke. Amat office ta klem thuthedetlo pini ke. Monit tu lapu ya council along ingsamri, ingsamdemlo pini abang ke. Seta nelitum pini la pidam thu-et lelo. Klem serak non. Lahelo, laso klemkle tik ke amen thanji pu komat aron pensi than pu mati ho. Pirthe ke government kachariji pulo tangte aron dovek nangjilang. Aron avepin le voter list amen than nangpo pu la fangnan pen che-enlo amat to. Hu, hu, puli mi kali de. Lake. Narjuvekji. Narjuvekji, konat lo. Lo pensi kaya to chong. Lahelo alam ba. Paragraph narjumati. Narjuji, konat paragraph lo kethanpo. Jo lason. Lasi Ani bak be kali lai roi. Than aling seta mo pen pulo, Sixth Schedule angdeng pini angdengso throksi ateng pen haladak tokjir dolo. Constituency kethak lapen voter list along komat abangphu atumsi, komat akhei atumsi chetha pon longle ma amen. Haladak ketok dolo. Lapen election ahut komat akhei atumsi karjap dun longpo council election along. Haladak nangtum le tokdetnoi pusi Sixth Schedule along pulo. Non la ketoktedet pensi ilitum lahai kesung pon nanglo. Alam ake. Kalang. Hele chethan seta a solution ke lak nemtedet apotlo. Ala sar kan imo isi alam sar along, isi alam ta paklang udet po. Halaso ahut ke Office of the Karbi Anglong Autonomous Council lo si bangdak lo, he. Secretariat lo. Labangso dak ARO lo, ASO lo, Dongka Land Revenue Circle, Dongkamukam. Halaso ke sar Thepang Cholam lo, he. Case high pen order lo council pen dei. Council atumsi amena arong echar kan jo. Dak la la ke, dak sis pulo ke, handing over the possession of land to Sarthe Phangcho, son of late Sarbong Phangcho. Lake reference number ta do-etlo jo, Dongka Revenue Circle, 2009-11, an lo jo. Hadet ipi abang ke 27 January 2011. Adak number ma do-etlo. Seta council atum labangso handover et aphi ta council atumsi pini eviction nangthuthedet jo. Sarthe Phangcho. Ladak abang ke, pini lo Sarthe Phangcho aphan pi-etlo pusi tok la he. Ladak abang ke seta Ta eviction det ko. Pini pen ke jo, Phangcho sangho. Nangliphan si la law ateng pen High Court ta mi nangchedondunlo. Lasi la bigha chiri ingkoi ra pho ne ingkoi ra throksi ne ke nangli longlelo. Lasi penap pen ke laso, pini pen amat laso keche aphan ke ba penap pen ke tarlepo pu hedi. Sarthe Phangcho ke hai aphan thanam det nai. Non dak tokvok amat pilo ne pipi ne pulo, Phangcho sangho ke chinine detlo dak rong ado atum ke. Kalilo, Phangcho sangho chini si chinilo. Kedam me po mati. Bang Bihari si ingni thi pada. Tharle ke lake ke. Bihari ahem, Bihari achainong alo kethe pipi si adak dong lui. Kopusi la sar di ahok alam lake. Lake council atumsi rapdun nangpo. Tractor ponsi, JCB. Bai dam det nangpo, JCB ponsi. Masuk dia nangpo hem. Kalang. Lasi kaphere lo lama ke, dak kaphere lo, ke hai lo. Ke non itum public atum chinine ta. Non tharlepo pule he. Tharlepo pulo election nanglelo. Right, code of conduct ya, la election nanglelo, claim, tharlepo. Coba lo claim, claim. Mo election pu amu ko 1 month extend nang one, two, three pu pa di. Apa paling das. Lasi monit atum resiat pulo tangte itip kepho pensi itum gyan donai public atum anta. Batai ko-an na, chongthu the Karbi Anglong. Hala isi video mena ne thalo le. Bole CM, Kopili along choklo, Bihari along, bojan nam. Bole voter list kiba kati dibo bole. Itu misa propaganda, pulo lo ke. Hala ke, ave, vote nangchok kami, nangtum anung ke ne na ja tun tanglo pusi lake, ha teman, karjak tun lo. Kalang. No. Sekarang keklaim hai. La, hai are ke soda non pudam le CM Tuliram, hai atai ke nai lagi. Kalang. Nangtum backing dunbom. Chokche pu tame nangtum latum aphan backing dunbomlo pu tame thebompo lake. Lalo, lalo. Lalo mane alam mane. Amu na alam lo lasi lalo ke council atum si lake adai do te. Ada. Council alam lo pusi lake BJP aphan si thengplok nangpo lake. Ada monit atum ajahak atum do social media along to. Chethan aling ta, Tuliram Ronghang abang CEM manbom thekrai lo, budi. Bang hala, Karbi atum alongle kachojor pensi manre, man thekrai bomlo, pusi kerudun thu longro lale. Salak pen lo si bang longri kep ta chojor thu et lo. Laso longri kep chojor si pini ya, chepangtang lo. Lasi thek ulo pu pudun thurong bangke. Open for all pulang lagi hangni yo klem lo bangke. Non abangke itum kachinine abangke lahenlo, keresiat. Ilitum mo pen pulo kedi. Ilitum jongsi public atum ta politics puli ko he, itum abangke ho. Nang pui hala politics ameaning abangke chinidam pame mene di. Lasi non ta nangpui mene. Je ahok lo pu. Seta itum keresiat atum abangke non public atum anta resiat nangpo. Keklem hai atum aphan si pehai thubomlo pulo tangte lake, mo pen nangli pusonsi, mikir okorap hedi, jong hele charju sele seta lake, automatic si okorap lo lake. Lu bom lake ne methang ke lulo pusi rat mane chehok det. Non kejut ne ke pu ingtung hedi, itum kesung Karbi atum non kesung ba Inglong arat atum kesung ke, itum democracy pu alam chininedet lang. Lapen election pu alam chininedet lang. Lapen politics pu alam chininedet lang. Lason thom chinine lang pu neli ke. Lapen isi hala constitution constitutional power pu hedi, la autonomous power pu hedi, lason phli chini nang la, la chinine tik ke, ei, politics la nangningje ri dei, pu pu thurong titi po. Monit ke bang kitab along ato, nangtum anta, nang methang anta politics ai selo. Abang department atang dak lo, political. Pini ta DC along ta DC ta nangningje dunlo lasi. Kedo-an ta politics ai selo. Political department. Bang kitab along si tok do kan neli alam kali lake. Arnisi atum itum hadak, Kheroni along itum ingni damprong ta politics ai selo hadak. Athe diat kesung lo ke. Oh, kalang lo ke. Jok dai masih kedam lo. Oh, politics along sonsi ketok do ke ante. Kalang. Lasi la PGR, along eviction nai pota, Dispur, hala date 23rd March 1981. Government of Assam, political department masi ke jo, bang, pangdang. La political la, lama di buku. Oh, lake kachipilu lo, methang si. NGO pen kali election do mati. Kali, kalang lo. Political department masi lake, kalang lo. Mati. Political department si lo ta selami mati. Lalo, lalo. Kopi aningkan lo ne, 1981. 1981 si la removal of encroachments for all Khas land. Government khas land, and PGRs and VGRs, we yo dak ketok. Lake Romesh Chandra, IAS, Chief Secretary kedo ahut, 23rd March 1981. Halaso arni ta bang konat mana Government of Assam, Political A Department, political, political lake. PGR, VGR pen kephlung ta political lake. Political kali pu kachipu atum an ke, arnam, kalite jontu api pu kadi hadak kitab along ketok. Aristotle pu tang. Aristotle bang political science akitab along si ketok. Isi adet along dodunji pote isi political society. Political alam andi pulok nang kaningje. Political alam andi pusi. Lake political alam yo ta. Political sai silo lake. Pulote Hemprek ke nang thengpi angsong arlu dam krang ma autonomous state nangpinoi peta longlok pule. Kalang. Election thurdet pin pensi chokre pulo tangte. Oh. Kali ma kalang di. Kalang. Oh, non ta la nane pudamlo pulo tangte ho rong pen do autonomous state ho ho pu. Hangnun prai ta bang haladak longlok pu. Lasi ajat non tame isi a-connection do. Council along ke kaine itum pu lo, isi a-district ekdom kepachingthurji aphan abang ke itum ke council nangkimpilo. Dak le council sector an abang ke boreng ta nangtum chipilo, itum chethanlo ke sa, di, kota. Lapen state along ke assembly nangsikpilo. Hala assembly along punon, council along punon ta lapu dodun chok longle. La chethan le ke. Election mesi itum hai. Ako eson ne ako puthu dok ingtung lang. Kethan akam pada majo, bang arju arju je. Itum yo se dei political alam kali ho dei, pulote hala ruling party atum ke kachehok lo. Alam abang ke, kachehok lo hala atum abang ke. Athema non political kali ho dei, pu apot hangjo ba hedi. Anke halatum nangpachobei henten pon ke ajahak atum ke, kekroidundet ne pu di. Election abang halatum abang ako haithu ibin le pu kali ruling party atum. Political kali pu amat. Seta ilitum lake political nangtum helo ke kerem nangji atum pu, pudak asonte lake mesen dia, anke halatum ta chephere pon ke eviction klem pon ke. Kalang. Ruling party atum ke election na kerem ipo pulo tangte la-ansi keklemji latum ke. Ako kalite kehai ipo pulote latum la-ansi keklemji. Lasi. Non ke election ta lake rem-i-e pu chinithudet pulote ke political kali lake pu pudunthu bomlote halatum ke eviction ta klemkle lake. Kalang. Ako lapu GS ta si itum charli rapet lo alangli pen tame, lasi alangli tame political science alam ke a-knowledge dolo. Ma nangli lake bai dothu muchot lo, nangli abang ke. Lasi non abang ke kar ilitum ongdung ariso ejang atum abang hedi. Hala law along porhipo books along setame day to day life along abang akenangsot abang ke itum practice pedet hala. Non ilitum democracy pulo ke di, ahok alam lo neli ke 100% chetongdunlo. Athema democracy along ke kangkir ajakong ta public alongsi do, kangpu ajakong ta public alongsi do. Arleng kethe kepaman ta rat alongsi ajakong do. Lapen arleng kethe kalidet kepaman sitame rat atum alongsi ajakong do. Democracy. Ante non ke, non mohila atum aphan pupo, mane EM, mane chairman atum. BJP meeting dunde ne self help group poisa nangtum aphan pipe. Ya, political. Rong atum si kipu nai. Ya, ya. Political leader atum ha. Kalang. Akeme akam klemkle te, eviction klemkle te, voter list ingthan te, nangtum aphan pu nangpipe pu rong atum si than nai. Kalang. Lahenlo mati democracy jakong ke. Non abang ke hala political leader. Non abang ya EM CM abang po rong aso abang ther po. Hala abang ther ya ni. Parlin thu pa ke parlin ther. Rat atum si kether nangji, non ke hala political monit atum si rat atum aphan ther rong. Ina ke amethang inut vote chijok plok kahai te lake. Ma hai ma CM Tuliram Ronghang di. Aphi ni ja hai helo. Di thung mena methang ma vote chijok plok hai ma. Amarsing Tisso hai ma. Hai un-e de. Hai un-e de ile. Lahenlo si election arul ke rat athengno dam nangkoklo. Hala helo itum rat atum ajakong chichinine ma. Kalang. Lasi kangpu ajakong ta rat atum alongsi do, kangkir ajakong ta rat atum alongsi do. Lahenlo actual democracy ajakong. Lasi non ove kimi atum ta labang itum kaporhi ateng pen kacharli ateng pen ali pedo thek nai. Kalang. Lalo pote society pilo chen sune dei. Unveklo lake. Nangli vote jokje ta thai latum aphan. Nalo kedam latum di. Lake amethang masi chinglok pet pulo di. Deciding factor alongsi do di. Deciding factor lake. Itum rat alongsi deciding factor do ke. Lapen non ahok alam lo, talk show hitame itum klardak pen simple language pen itum public aphan than nangkok-i. Rat aphan than nangkok-i. Political. Pule ko nepok dokok ke pu di ho, rat atum neta APHLC ke vangpo, ekdom vangtun pilo seta kopulo yo, ekdom epok dokok lang ma song kam ma mo vangpo pu di, chokche la. Non abangphutin ta epok doreplo, pen keplang mo le non APHLC along kevang kali itum anta. Kalang. An ma an cholongpo aphan chot. Ahok alam kali ma kalang di, ongdung atum ke. Ante latum le undet pulo tangte, nanglitum ke netum pen memuchot lang. A background le lang nami tame. Memuchot lang, kopi apot vangvedet tangte. Are keduk atum jasi chesong nangpo mati. APHLC a leader atum ake-ong atum ahem ke mud plaster. Mud plaster ahem lang, non anta. Ahok alam lo, a leader akethe atum anta lang. Kalang. Lapu lang. Lake. Therak nangnelo lake. Ahok alam. Lasi, la, pok si to pute lake. Oh. Ha, mengkalu ta, pok itum ta, pok kedo atum lo ti. Apok ke bacteria na pok do sa. Kalang. Science a context pen lang lamte, mek kan theklongle. Bacteria pi. Hala bacteria pi atum ta kopine pine chosi chongsip si atum ta ingkrai. Halatum an apok dolo. Apok ave ke pilon de di, pilon ke kere ya, pina apok dolo. Ave ke, jat avelo. Nang he vir de, bisi kachesong ibu ke dia li lake. Nang ke kilu. Nang lep lang lo chok de ya. Lasi, ajat punon, hemprek le hai punon tame, itum election kichepe hai dun pensi itum. MP ta ludun longji, parliament ludun longji hoda. Non ma dak pen nangdeng be, hadak bill place nai, autonomous state a bill, lason a department, lason son pu place nai hoda. Parliament along ingdeng hini do, upper house, lower house do hoda. Kopusi MP haidunde pile, kopusi autonomous state a bill ke place unpo hoda. Lahenlo rat atum chinine. Non lasi hemprek aning kehang he, hemprek kenang ne atum Karbi Anglong aso aphan kachinghon he atum aphan ke pahaidunde dia nampar ke ajat apar sai ta bilu. Pahaidun bom nang pulo tangte lake hemprek la anung chirong lo po. Non recently, non chethan nang assembly along di. Karbi Anglong apias konat pensi kevang lo. Bida sing ne lo lake. Ahok alam lake. Kalang. Coba alam lake. Pias a question karjudun aphan lo si dak State Assembly ke kikim lo ma. Lake pina Borlangpher along, Bokajan along, hala keche phala arjute konat si apias si kevang lo dak dipute. Hala Borlangpher akeche, akeme atum ke nang explain the ko ye ho. Hau dak assembly along arjudam nangne lake. Nang he ma. Lahenlo. Lasi jari yang kuchepe ikang ne ke. Rame lang mo hatian ke di. Ako rat ke lale pai kali lang ikang. Adi ke bhar jak du kan ne. Lake. Lake kilu si kepaklang lo Karbi akhei ke na. Lake dak kela lo mane arjulote bang nangthan thek-i. Oh. Pias ador ko-an ma, hoda pen wholesale a rate ko-an ma. Hadai. Non son itum akar-i ke lam mati. Jakong vanangpo. Jakong vanon. Lahai ke. Poisa to, pipine ke automatic dopo. Power arlo si dolo. Pias arlo le tangka doli dale. Lasi bang ati kita. Ini si assembly along kani lo ta ini ningko koni lo. Oh. Oke, ne. Emang chethan lo ke. Mister Onion Ingleng popa men chilo kali lo ke Facebook lo. Lake kangne dun choi pu phanda kali lo. Itum kamatha, itum kachesong si la-an me tang pulo tangte. Kona hemprek lo. Oh, autonomous state kopi ahormu lo. Ko-an lo itum ke upgrade ko. Hala bang itum chinidun nai. Chetherak meme khang ya. Bang hala 1969 aningkan Khasi Hills, Garo Hills atum state kehang ke bang assembly arlo si bang pu kachethan. Autonomous state apa? Oh. Pias neli hang kali latum ke. Oh. Assembly. MLA pusi kachethan, minister pusi kachethan. Anke atumi het, ne atumi het hadak MLA atum ta vang lo ke di, Kheroni lo ke. Vang. Un-e lo ke pusi kaningje bo inut bang. Oh. Un-e lo, pangsam un-e lo pada pusi thanu. Un-e lo ke, de. Un-elo re apui tharo lake. Hala Telangana sir, state ke kan ason. Un-elo klem un-e pura apui tharo. Hala. Oh, by election lo. Oh, laso atumi laso kan ko dei. Neli pulo Dorsing Ronghang kehai aphan atumi halaso Kheroni achariali la Phelangpi chariali lo, Krongpi lo anda kachetok lo. Alang len pulo nangtum lahai eviction lam mai pu. Amat alangli pulo nangli eviction mai pu. Neli tong MLA mante. Alang, so alam. Non ma Dorsing Ronghang alangli akhai do kosonte la ingni plong si chidi bedi. Si alangphan neli so alam pulang. Nangli jongsi plangple thekthe pulo tangte MLA ako pen chinunoi. Dorsing Ronghang kehai. Lapen Amarsing Tisso kehai. Nanglitum jongsi lam plangple pulo tangte lahai hoi pen chinu serak lo. Karbi Anglong arat ke thekser, thekser, thekser abang pudolang non. APHLC lo. Lake, dak ini lake pi party lo le. Amethang ajakong dokok abang si hala ajakong ave teman klem mo pule konat lo. Akeng kave dia atum aphansi, akeng hongni kave atum aphansi na. Akeng kave. Oh, 1000 marathon race kadun pule konat si una bote. Kali ma kalang. Lasi amethang ari jeng long power dokok si nang. Chichini. Lahai ke public paning jene puke lam, beg alam lo. Kachichini ne lo. Par alam lo. Si plangple pulo tangte alangtum ahoi pen chinu. Itum klempo. Lasi Karbi arat atum ta non ke aning siksak lo, aning thiang se lo. Lasi tame labangso aning thi abang ke ilitum kachetheng kachechok pen le itum keklem nai kali. Aron pen. Constitution. Labangso ining kithi itum kachepaklang nai abang ke kopilo, kijutsi abang ke ilitum mesen amonit aphan ing matha pame tha de, neli kachini alam. Matha pame non, matha, matha, matha non. La itum jongsi chepejokji pulo tangte, ilitum monit atum si kechokche mati di. Keklem klem mati di. Monit atum si keklem kledet apot kepaklemji aphan akaprek amonit aphan ingvai thu nangkokpo, replace nangkokpo. Ketheng kechok pen kali. Vote kipi pen. Lahai lo itum nangchini dam nangji abang ke. Lasi ongdung ariso ejang atum abang ke non neli ketheklong abang ke lahenlo, books along itum porhi long, democracy ke rat ajakong, rat ajonne, rat apharman pu itum than pilo. Di, Abraham Lincoln a definition itum en pilo. Sitame non abang ke ration card nangthan peji nang pina APHLC meeting dun tha pote. Chekop do bige. Rat atum. La kali chokche pu abang non abang ke. Nang jongsi ration card nangthan peji, nang jongsi loan nangpipedetji, nang jongsi nanghem nangpriji pulo tangte, nangli ta election ahut nangji pu. Buri bak kan ke di. Netum si kangkir ajakong ta do, public atum si. Netum si kangkir ajakong ta do. Mane, it means that public atum along si jakong do. Power do. Power do. Lahenlo itum rat ethevet. Ethevet itum ning si binai abang ke. Lasi leaders atum nangkhe nangkehap ke lake illegal, unconstitutional, unlawful. Aron pen kan. Chere nang ne. Chere nang ne. Aphrang ason nang rengsoi ko pa karma li non ke. Non ke monit atum, Karbi atum ta kecharli dobomlo, aron atang chinibomlo, nang rengsoi pu ke lam lake eno pen pu arju ko pute ko. Lason abang. Lasi ongdung arat atum ke non neli choningri abang lahenlo. Nelitum pini we talk show pen kami. Itum violence abang ke create nangne, peaceful itum kachesong abang ke continuously itum dam nangpo, monit si kechokche apot, kechokche amonit aphan itum lar nangpo, kethek kachini kachinghon a leaders aphan si itum pangni thu nangpo. The best way, lapen mo hemprek abaha aphan ta itum hadak kachesong nang, lapen dak state along ta lo, council along ta lo. La thekser atum aphan si itum pu nangji. Lapen pani seher Karbi Lo Charli Asong atum la khei apharman pu nangkokpo, alangtum areng ahu keso atum do-an aphan tame, isi abang ke ningduk lo, nelitum tame on the spot abang ke, halaso ajo abang ke chetongdun-edetlo, tame ning chepathe ponbom lonang, ephrang kachesong ke joike ke itum struggle o nangji, lasi labangso kachesong abang, nelitum ning chetheng kachechok pen pira, ilitum democratically ingsamjin pen itum aphrang bom lonang. Pini arni father of the nation, Mahatma Gandhi kopi apotsi deng nangkoklo. Lason ta kachesong dopiklo laso ta, setame det apo pu kehok dam ke alangli keklem kedam ingsamjin pen mesen apotsi British atum ta laphan theng ta thengno, pithi ta pathino amatsi India independence abang ke longloklo. Laso atengsi itum ta Gandhian a-formula si, ba ilitum a-principle si itum endunlote itum jokvepo. Lasi non penang we talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Penang we episode abang ke lapu-an si nelitum kangtonlo, bangphli a-panelist atum aphan tame ajir dingklui pen, nanglitum aphan kepha ateng pen nangchetongdun apot ning arongpiklo, lapen audience atum aphan tame neli choningrilo. Nanglitum nelitum a-channel along nang subscribe dun-ik bomtha, lapen share iktha, labangso achatai pen nelitum kethek-o le kali sitame un-an pen itum kachini ason an pen ilitum labangso platform pen chethan chimum lote itum reponbompo. Athema non ke inglong arlo ta tower dobomlo, lapen isi avarsai communication, mate itum lamthe kachepachoi ke isi a-platform lo pusi nelitum kamatha pon. Lasi kadokave jirpo jirpi don rap korte marli ik bong atum an tame ilitum ning binang ne. Mesen amonit aphan itum ingvai donang. Lapen mesen aphan penang 2024 election abahar aphan tame itum kangvai pon abang kenangsot lo. Ning arlo ningve pen itum chinisik ponnon, preparation do ponnon, ilitum edet elongri akesung binong lo pusi neli ipen chot ponlo. Lasi nanglitum kachesik kachedang abang kenangsot lo. Kadokave aphan tame lapu-an thansi nelitum a-talk show abangke ington ponkoklo. Kardom.